donde habrá dominancia de otros partidos políticos, como es el caso del PAN o del PRI, en algunos casos, en donde también se va a aprobar sin mayor trámite. Estamos en vivo, adelante. Solo falta limpieza, bro. La parte del gas. Está la válvula. La válvula del gas en la parte de aquí atrás. La parte del faro. Ahí está. La parte de la placa. Ahí está.